Rencontrez-vous l'erreur ucrbase.dll n'a pas été trouvée? Essayez la solution suivante. Recherchez invite de commande dans la barre de recherche de Windows. Cliquez sur Exécuter en tant qu'administrateur dans le volet droit pour ouvrir la fenêtre de l'invité de commande élevée. Dans la fenêtre de l'invité de commandes élevées, saisissez la commande suivante et appuyez sur Entrée pour l'exécuter. Bash. SFC Scano. Une fois que la commande a été exécutée, redémarrez votre système. Cela résoudra le problème du fichier manquant. Cela vous a-t-il été utile? Veuillez nous le faire savoir dans la section des commentaires. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Passez une bonne journée.